Croeso nôl I heno nos Fercher a'r parchedig Rosha Morgan sy'n ymuno dydi nawr a'r soffa heno am y tro cynta. Rosha, hyfryd I gael chi man Llanelli. Diolch yn fawr am y gwahoddiad. A ni'n falch I gael chi yma I gannu nawr te. Mae di bod yn, wel, EP newydd mas gyda chi Lenny. Dath yr EP mas, wel, yn digidol ar yr ail o Awst, a gawson ni cyngerdd gig I lansio'r EP drawn Aberteifi ar un fyd yr 20. So mae mas na, mae ar gael, a mae'n antur mawr I ni. Fi a'r boys yn cael dipyn o drip ar hwn, ni'n enjoyo fe mas draw. O'n i'n clywed chi'n ymarfer, o'ch chi'n hollol wych, ond o ran eich hanes chi nawr, byw eisiau benfro, ond nid o fyna chi dod yn reiddiol, y fe? Na, boi Cwm Rymni ydw I yn reiddiol, dod o Llanceach, Nelson, pentre bach. A na le ges I fy magu, ty beth, a wedyn Aberdâr, o'n i'n byw yn Aberdâr, yn Cwm Cynnon, Penderyn. Ie. Say no more. Am spel am ryw 10 mlynedd gyda fy ngwraig gynta, Sheila. A wedyn symudon ni Grymych. Ac... Gweld y goleuni, Rosha. Ti'n gweud hwnna, fased? Byddai'n gweud. Ond anffodus, gweltais I Sheila yn 2011. Ond dwi'n dal yn weithio fel gweinidog yn yr ardal, wrth gwrs. Yn wasanaethu y 4 capel yn gogledd Sir Benfro. Ond ers pryd mae'r canu wedi dod mewn te, Rosha? Yr canu wedi bod ers yn gwrtyn bach? Do, ers o'n I 15. Fodd boi yn yr ysgol athro yn rhoi gwersi ni ryw amser cino. Ac es I draw a gitar a dechreuais I fyna. A dwi wedi bod yn ati ers, wel, good 10 years nawr. A mae'n deg I weid, chi wedi performo gyda digon o enwau cyfarwydd fyd, do? Dwi wedi bod yn ffodus iawn, Rodri. Wedi cael lot o cyfleoedd gwych dros y 2 flynedd diwetha. O'n i'n cefnogi ailsymudiad, wrth gwrs. Richard Owen a'r bois. A hefyd Gwilym Rhys Bowen. A Tecwyn Ifan. Enwau mawr, enwau cyfarwydd A Guy iawn. Toms hefyd, ges I cyfle I gefnogi Guy Toms. A pa fath o gerddoriaeth y Rosha, rei sydd ddim yn gyfarwydd a ti'n wedi clywed chi'n canu? Pa fath o genre I chi, sy'ch chi'n rhoi chi'n an? Pa fath o focs? Wel, dwi ddim yn hoffi boxes lot, ond dwi'n hoffi amrywiaeth mewn cerddoriaeth. Mae nhw'n meddwl am grwpiau fel Led Zeppelin, er enghraifft. Mae tueddiad I bobl yn meddwl amdano nhw fel hard rock fath o beth. Ond os chi'n gwrando ar y gwaith wnaethon nhw dros y 9 albwm, 10 yn y diwedd, ond mae'n amrywiaeth eang. Mae nhw'n chwarae bob math. Mae chydig bach o funk, mae blues, mae country, mae gyd na. Rhywbeth I blasio pawb wedyn. A beth chi'n performo I ni heno? Pa fath o gans da chi ar ein cyfer ni? Wel, mae yna 5 gan ar yr EP newydd, Ffair Aberteifi, a'r gan olaf ar yr EP yw gan o'r enw Cer Amdani. A ysgrifennes I hwnna nôl yn 2017, 2018, rhywbeth fel ni. Ac na'r un dyn ni am fynd am. Gwych. Ni'n edrych mlaen yn fawr, ie. Edrychwn ni mlaen. Diolch. Wel, amser cino heddi te, fe ddechreuodd y tîm rygbi Cymru